Pour la troisième mi-temps, ce soir, au menu, daube. Ouais! Wouhou! Uei, que vam parlar d'un vèrbe qui a mantuas significacions, adobar e de daube. Lo mot existeish en francés, devath la forma de adober, mes que's limita a un sens pro conegut, qui ei lo d'adobar un chivalier. Ací qu'avetz un exemple de contrasens manifèste, ne's passava pas atau l'adobament d'un chivalier. I tornaram mei tard. Adara que vau har ua recèpta dab carn de bueu, vin, carròtas e cebas. Òp, qu'i vau ajustar los famós adobs, sau, pebe, quauques plantas com branca de laurèr, piment, clavèus de giròfla e autas espècias. Òp, la recèpta que s'apèra l'adòba. E perqué? Pr'amor que l'ei adobada dab los famós adobs. E lo francés qu'a pres lo mot occitan, qui a cambiat en l'adobe. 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 C'est toi l'adobe. Ah, l'adobe. Eh, eh? Adobar que significa tanben fóter ua rosta a quauqu'un, çò qui hè que lo vocabulari de la cosina que pòt tanben estar rugbistic. Ah! Ne m'a pas mancat lo tipe, que m'a adobat com cau. Qu'avem donc ací ua utilizacion plan imatjada deu vèrbe adobar o radobar, qui significa tanben reparar o suenhar. Ah! E seré possible de m'adobar o de'm radobar? En musica que s'emplega tanben, per exemple dab un artista qui cèrca quin har los adobaments musicaus per ua cançon. Que vau cercar quin adobar aquera melodia. Arribi! Anem, qu'accèpte de m'adobar! Mes qu'èi dit adobar, pas de'm cambiar en dòb.